Mida me nüüd tahaks, oleks see, et iga laud ütleks kuni kolm kõige vahvamat asja, mis kõige vahvamat, kõige tuumakamat või vajalikumat või olulisemat, sellised kuni kolm, mida teie arvate, et te võite lugeda oma nagu päeva kõige väärtuslikumaks tulemuseks. Aega selle jaoks ei ole liiga palju, nii et igast laudkonnast selline kiire minutiline ülevaade, et ärge jääge liiga pikalt rääkima. Kes tahab alustada? Kõige julgem laudkond siin, jah? Nii. Ma võin seda täitsa ka ise hoida. Okei. Teeme otsa lahti. Kuulate. Kolm lühikest siis ettepanekut. Esimene neist on julgus panna punkt. Seda nii normides kui dokumentides silmas pidades lause pikkust. Me lugesime seda väga suurt mõju omavaks ja tegelikkuses ilmselt ka lihtsalt teostatavaks on vaja vaid julgust. See täpike sinna vahele panna. Teiseks teenuse disaini, mille alla me loeme ka keele, kaasatakse projekti alguses kliendi vaade. Ja kolmandaks, olles ise jurist, on minu üheks väga suureks valukohaks Euroopa Liidu õiguse eestindamine, kui see on õige sõna. Ühesõnaga küsimus sellest, kuidas nii Euroopa Liidu õigusaktid tõlgitakse Eesti keelde ja kuidas neid üle võetakse meie Eesti seadustesse, et see oleks eesti keelne, mitte tõlge prantsuse keelest. Kõik. Väga hea, aitäh. Laua naabrid tahavad midagi lisada? Kõigega nõus. See oli ühine otsus. Väga hea, aitäh. Kus oli julguselt järgmine laud? Äkki teie olite? Ei, mina ei olnud. Ma räägin. Sa räägid? Jah. Nii. Meil järgmine laud ka drive'ib. Ja meie olime kõige sellega nõus, mis te kõige eespool rääksite. Tahaks veel ka kaasa rääkida, aga meie pakuks välja selle variandi, et näiteks keskastmejuhtide teadlikkuse tõstmine läbi keskastmejuhi programmide, kuhu võiks lisada sellise punkti, et õpetame inimesi keelt kasutama ja mõtlema, pigem isegi mitte niivõrd keelt kasutama, aga või mõtlema natuke selgemalt. Mõtlemised hakkab kõik peale. Siis meil tuli selline mõte pähe, et me võiksime ka nii häid kui albu näiteid avalikustada, näiteks Vikerraadio keeleminutid, mis võiksid olla siis natuke ka kuskilt laienenumalt. Ühesõnaga, me võiksime inimesi õpetada. Siis oli meil siin nagu kõik, ühe minut on veel või? Kolm, jah. Kolm. Meil on veel ka selge keele e-õppevõimaluse tekitamine, mis võiks ju olla, et me õpetame selget keelt läbi e-õppekanalite. Ja WCAG nõuete kontroll veebilehtedel, et seda võiks ka nagu rakendada. Kõik. Sai neli juba. Neli juba, jah. Sai juba neli, aga see WCAG, mul WC oli tuttavad üle. See on väga selge sõnum, ma tahtsin öelda. See on nüüd nagu terminoloogne spetsiifiline termin, aga see tegelikult võtab kokku selle, kui hästi on veeb kasutatav kõik võimalike sihtgruppide jaoks, seal hulgas vaegnägijad, vaegkuuljad. Super, miks on mina ka aru? No super, super, ja meil on siin muid asju veel, aga olgu. Jaa, aga ega me teisi kõrvale ei jätta, aga me lihtsalt kõiki ei jõua praegu ette lugeda. Nii, aitäh. Kuhu nüüd? Äkki siia teie juurde? Kes teil kõige julgem oli? Targad naised. Meie mõtlesime, et võiks teha sellise asja nagu selge keele testlabori. Ehk enne kui mingi seadus läheb kuskile välja, kutsutakse kokku testlabor, kus siis saab nõu küsida, kas on selge või ole. Siis meil oli keeletoimetaja igasse riigiasutusse. Et kunagi neid on olnud, nüüd on neid väga vähestes, et oleks koha peal kohe olemas inimene, kellelt alati nõu küsida. Ja siis töövarjupäevad, et ametnikud käiksid erasektoris ja erasektor ametniki juures töövarjuks. Oma siis erialaste partnerite juures siis eelkõige. Seal olukas disaini agentuurides näiteks. Jah, miks ka mitte. Igal pool, kus saaks kasuliku nõu. Jah, väga hea. Aitäh. Et mul järg käest ära ei läheks, ma pean siia lauda tulema. Et siis ma tean, kus me juba käinud oleme. No, ma võin öelda. Jah.
et meil on siin muidugi rohkem asju kui kolm, aga võib-olla siis kolm, mida esile tahaks tõsta, on siis läbimõeldud kommunikatsioon. Ehk siis kõigepealt, kui me üldse midagi kirjutama hakkame, siis mõtleme, et kas meil üldse on vaja seda kirjutada, kellele me kirjutame, miks me kirjutame, mida me tahame öelda. Siis kogemusnõustamine, et meil on siin selge keele koha pealt juba päris mitu sellist asutust, kes on head eeskuju näidanud, et siis nemad võiksid oma kogemusi minna teistele asutustele ka jagama. Ja tunnustamine ja eeskuju, et tunnustada iga sellist väikest positiivset sammu, et see tunnustamine on alati nagu selline edasi viiv jõud, et häbimärgistamine pigem mitte, et pigem ikka vastupidi. Ja veel üks asi, mis on kindlasti raskemini teostatav, aga millest me rääkisime, oli see, et selge keel võiks tegelikult olla ka koolide õppekavas, et juba noortele maas madalast nagu rääkida, et see on oluline ja tähtis. Väga hea, suur tänu. Nii, liigume siia lauda. Liigume siia lauda. Kaamera ära ootame. Ootame. Nii. Nii, et meil põhimõtteliselt oli ka pandud kirja, nüüd see, mis viimane laudkond ütles, selge keele põhimõtted, et luua koolide programmi ja miks mitte ka alustada juba näiteks lasteaiast. Et teame, et praegu selle ajal näiteks ülikoolides ja keskkoolides väga aetakse seda kantseliiti taga ja selle asja võiks ka ära muuta, et millalgi peaks jõudma nemad ka järele. Siis teine mõte meil oli, et väga kasulik oleks, kui töötataks välja riigi poolt selge keele ja selge riigi strateegia, mis oleks sikkana üks ühine dokument siis millest nagu juhinduda ja kus siis kõik see hea asi pihta hakkaks, et need muutused hakkaksid sealt pihta toimima. Ja siis oli kolmas meie mõte oli, et igas organisatsioonis võiks olla see selge keele põhimõte ja kultuuri osa. Siis nagu oli ka siin slaididel välja toodud koolituses, et oleks siis ta põhiväärtusena mõnes. Organisatsiooni nagu põhiväärtusena välja toodud ja terve organisatsioon juhindud, et siis on lihtne kõigi jaoks. Ja, siis ei sööda strateegiat hommiku eineks ära. Ja, väga hea, aitäh. Liigume siia teie juurde. Meie lautkonna ettepanekud on kõik suure mõjuga, muidu me neid ju välja ei mõtleks. Pigem on siis need asjade teostatuvus küsimuseks. Et esiteks kõik algab inimesest, et kui iga ametnik alates siis juhist kuni reatöötani mõtleb läbi, et kuidas ta oma dokumentide suhtlus inimesega läbi viib, et inimene saaks aru kõigest, siis kõik oleks väga lihtne. Siis teiseks, mis on nii-öelda keskmise kasutatavusega on see, et regulaarsed koolitused võiksid olla töötajatele. Et ülikoolis lõpeb eesti keel ära, aga tööl võiks samamoodi mingisugused koolitused kasvu korda aastas olla. Et see oleks suure mõjuga, samas teostatavus on selline keskmine, sest kindlasti tahab see raha ja kas koolitajad piisab selle jaoks. Ja siis, mis on ka tegelikult üsna lihtsasti teostatav on see, et järgitaks neid õigusloome head tava, et põhimõtted on ju tegelikult paigas, me kõik räägime sellest siin, aga millegi pärast need ei järgita. Teoorias on asi lihtne, aga siis võidaks ka see kasutusele võtta. See on samamoodi seotud siis juba nii ministeriumite kui ka ametnike endaga. Et sellised põhikolm asja. Suurepärane. Aitäh teile! Nii, arvasite juba, et pääsete? Ei arvanud. Me juba natuke kordama arvatavasti, mis teised on öelnud, aga see... Sellest ei ole hullu. See ei ole üldse olnud. On see, et kõik, kes tahavad nii-öelda riigi juhtimises või esindamises osaleda, peavad läbima siis selge keele koolituse või selge väljenduse võib-olla rohkem siis, et mõista seda. Siis need kaks võib-olla lähevad natuke oma vahel kokku, ehk siis organisatsioon võiks ise olla siis avatud tagasisidele, ehk siis ma ei tea, kas mingi siseveebis koosolekutel või et siis õhutada nii-öelda omavahelist suhtlemist ja tagasisidet anda, et areneda. Ja teine mõte on just, et väljaspoolt küsida siis tagasisidet, et kas mingi fookusgrupiga või mingitel nii-öelda testinimesed, kelle saata, et kuidas teie saate meie väljendumisviisist aru. Et need on meie kolm väljatoomise asja. Just. Suure pärane. Aga aitäh teie lauale ka. Jah. Meil on rohkem see mõdu, jah. Jah, aga me võtame kõik nagu tänuga vastu. Aitäh teile. Nii, nüüd said kõik lauad, eks, jah? Sel juhul on mul teile kaks teadet. Nendest esimene on see, et
suupistelaud on jälle katnud ennast 20 minutiks meie jaoks ja kella viiest paluks siia ruumi tagasi, sest siis on meil selge sõnumi auhinnagaala, et me kuulutame välja selle aasta võitjad, nii et täpselt 17.00 palun olge siin ruumis tagasi, nii kaua viimane võimalus minna veel täiesti võõra inimese juurde ja arutada temaga koos, kuidas keelt selgemaks ja paremaks teha.